Ada padi di lima. Né ada anak jegég. Dija ada anak jegég? Dedaaran. Siap, siap. Nawak titiang niki sira ané uning niki sampun énten penyinap sampun. Eh, ulung, ulung, ulung. Penyinap sampun, Bu, niki? Sampun. Sampun. Berarti sampun puput di pura niki? Bagia sampun mabenam? Sampun. Men dados niki kiri, niki kari. Apa? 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 Né bagia mula. Bagia kiri berarti penyadap kanan. Kan ada orang kari kiri tadi. Bagia kiri. Ngajak, nyida bes ajum. Aduh. Nak di Keramas né, nak makejang nawang étika. Hah? Bisa raga nyatua, nak Déwa Ratu melah né dini. Hah? Ngorang né kira sugra, Ibu sareng sami, bapak-bapak panglingsir, Gusti Suryan, titiang ngampura, tiang ngadeg beduur, Ida dané, kraman titiang iki, ring sor, melinggih, pengerti, naé. Men yén cang perlu sing kéné bersikap. Kéné, kéné, naé. Isi metimpuh, ben jujuk kok bener, naé. Naé. Majujuk, wah, kan biasa ngambil yén sakit, entuk, wah. Majujuk. Coba bengkung, ya. Gedé bayuné. Cara cica magentet. Aduh, pengen, ya. Ini apa brengsek, nih? Ini kayaknya kanan, ini kiri, dan ini kiri. Apa dosa cangé? Oh, masa tuh? Masa? Wah, berarti hidrolik nih hidup tuh. Sing, sing, sing. Hidrolik sing tuh. Mana apa? Sing bisa memunyi. Apa? Allah, Allah. Allah. Satu aja mau. Wéh. Ini ya. Yén ci ngoto jajang biasa kedap madona nah. Dek, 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 ya. Aduh, jangan. Boleh ya nih cang ton sing tepuk ci mau jujuk. Mau jujuk. Nah, kemuan mah ini. Nah, coba cek. Ayo, dia tadi sami Gusti Surya sudah benar iki cingak sarengé. Niki mabaptis sapitan. Sombong san jelema. Nah, coba nyén nawang nang dragon sing nawang. Yih, apa nih? Cang ngecek baptis. Tuh, udah gua lawah, cek, ci. Sing kéné coba pikir, apa ya gedé kembung. Iya. Jembit, jembit, jembit. Oh, nih, nih. Nggih, sareng sami cingak, bapak-bapak, ibu-ibu, nggih. Kéngkén. Polisi semua. Apa? Gedé aja. Seumur hidup tombén cang nepuk entut misi jeriji. Maksudnya kéngkén? Berarti kéné ini jalan ya. Oh, coba ya. Oh, patuh. Ding, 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 ding. Anjir, waduh. Lén bebungut limputan, cing orta entut goné magergaji. Iya, majeriji. Majeriji. Mangkin tiang ngecek jero nggih. Nah, ini mana sih? Padong jeroné becik pisan. Oh, ini mana ya? Aduh, Om Swastiastu jero gedé. Yes, jero gedé. Oh, mangku. Ini cuma cara ada jelek kini jero gedé ya. Jero gedé. Jelema romon gedé désa. Ah, oyong malu nang kesemeng kok kéné, kan? Apa alih-alih jelemané? Sing cang alih kéné, apa dene song kataké dijai. Meluung punya kata kot, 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 kot. Sudah batis modifikasi, batis. Wadah. Apa jelemané? Ais. Ais, ais, oke. Ayo. Kenapa, sayang? Ah, ini marah, ini marah cocok nih. Bangkung sih, kucit sih. Bedingah, Bli. Ini marah cocok, bangkung sih, kucit sih. Kenapa ada kucit, Bli? Karena aku dilahirkan darimu, bangkung. Kenapa ada bangkung? Apa kau kena ibu daripada aku, Cit? Kenapa ada kucit dan bangkung, Bli? Hasil perbuatan daripada kau, kau ini. Ini berarti kau. Oh, jangan kau. Oh. Tambah bungut ané rengkah né. Apa ané? Pada nengok cang bawa ada. Entut misi jeriji. Entut misi jeriji. Benar sih. Ini besik nasi ikat kloset. Kloset dong. Batis modifikasi. Batis orang mesti modifikasi. Apa? Apa? Batis orang modifikasi. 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 Bisa sing orang modifikasi. Oh, bisa dong. Ini cuma itu nak itu caranya namanya. Engkén. Jangan lo kayak dia bisa. Sama ci dua Cina. Nah. Rayu lo. Engkén caranya. Ngerti ngerti dini ya. Engkén, engkén. Raga lempung manggulang. Alas medon kentara. Kanyo manis kamu mahadau. Badannyané kadi badan céléng. Eh, nasi ikat kloset pengilang ibu mensing bisa. Lu gending gitu, Bang. Oke. Rayu-rayu gending modern, Bang. Modern. Iya. Pop, pop, pop. Pop, ané gending nyén tawang. Nih, nih, nih. Nah, kéné-kéné dong, Bang, gending. Ini, ini, kéné, kéné. Nggih. Apa ada kéné, ini uli baru dah. Lampu yangan lo. Eru. Sing kéto. Ampurayang lo. Bisi ngidang mongkohin ilo. Tuh, kéné-kéné lénan. Dua kan. Ini, anu ngebit. Ngecen. Nggih. Siap sangkur, siap sangkur. Apa tuh? Saup sangkol. Eh, kucing. Lu bisa cangkrawan. Mana? Berarti sih beneran. Memang Cinawan. Rawan. Engkén. Pengicaran kabia, kumpulane jen-jen. Ngailo, lala, uh, ah, uh, ah. Ini apa tuh? Gending karo anjing. Ané, ané tawang, ané tawang. Lagu duet dek uli tawang. Oh, ané baru. Ané aja Komang Widiana. Oh. Komang. Kecut. Ah, tentang bulan dah. Oh, ané kéngkén, ah? Ijo, bulan sing kenal di ibi, ngajana ngelodon jogatin. Apa, apa? Sing kéto, Ru. Engkén. Dija bulané sing ngena uli ibi, kajegangin karo pejalané jogati. Rem, rem. Curek-curek samantap. Wéh. Wéh. Anu biru dong. Lén lirikné. Curek-curek semental alang-alang boko-boko. Sing wani nakat, beli jani ngadep batak. Oke, dah, sebenarnya tawang aja lah, Marene. Cina nem magending kudus beli non. Ih, nah, anak, anak. Tuh, beli jeg mekalepan ini. Ini, ini, ini. Ida, Ida, Dwagung ayak medal dong, Déwa Ratu. Beli, tak urus. Ngelang bungut, ada pengampung. Mas. Oh. Oyong, oyong, oyong. Nika Calonarang. Gajah Muda. Kéné, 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 coba, coba, coba ci pang lagain né. Ngoyong ci makan gaji buta ci né. Brengsek Raja Muda. Agebok mengancut. Betul, betul, Bli. Nek Raja Muda. Apa? Oh, layangan jangan. Betul, betul, Bli. Nunas sugra mapidaweg titiang Ratu Dwagung Putra. Sang Kalau tiang angkong Prabawan kami cocok dewa. Aduh. Dwagung ngesep kéné. Ngesep kéné. Medalé sakadi saman, mabusana sarwa luwih. Inggih, Pak. Ulaki. Ngap titiang atur, Begawan Palungguh Cokor Déwa, yén dados, durus mabusana Palungguh Cokor Déwa, sida titiang nampa nyuwun, kadi pikarsan. Inggih, durus sampun. Kawéntenan dina kadi mangkin. Sampun, sampun, sampun. Yang, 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 sampun. Katon dina Betara. Pamargin yadnya sampun mawuh-wuh pinaka yasa keri dening Sang Muda. Nah, punika sampun. Wah, tadi sapunika manten malih. Maman. Apa maman? Aku ngene seduk. Ayah, maman. Maman, kita nanti. Maman. Terus? Paman. Ya. Gargita anak buka gelah mireng minakadi atur paman. Yan di muni-muni kadi rasa dija buin ngalih gelah sebet, panjak gelah makejang dini madan di gumi Keramas, Paman. Nak mula sing dadi bakelin sing kéto. Ané ditu, panjak gelah né ditu. Inggih. Setiap gelah ngagas mai ngelik makejang. Mirip berpikir kén lato-lato gelah ditu. Paman. Iya. Né moné kadi rasa gelah ané madan dadi Sang Nata Ratu dini di jagat Keramas. Mirip anu panjak gelah bani kelinggih gelah, Paman. Nénten wénten. Yan mula sing ada di madan wané né ngudiang jujuk para ané. Iya. Terus parakan. Eh, celik, tegak. Boleh celik, tegak. Iya, Ratu. Wané-wané di raja né. Mamitang nugraha titiang belian. Palungguh Cokor. Ngudiang niki luar paraan. Minah beli nénten uning. Titiang wantah rabin beli. Ida Dwagung Istri rabin Palungguh Cokor Déwa. Titiang rabin beli. Wong bener di raja. Sampun ngéten beli. Nah, kamuang daripada sing mah. Déwa. Titiang. Beli nak bercanda, mah. Beli nak penawang, Déwa rabin. Déwa lo ni jadi ada pengidih beli ke Déwa. Napi beli? Uling buin 15 tiban beli menganten ajak Déwa. Uling pidan sing taén beli morin. Patut pisan. Né jani ada dot édéng beli jak Déwa. Napi nika beli? Gisi lelancing. Kénten wau sayang ring Ida Yari. Romantis sampai. Ah. Dan Nyai Uyut yén sing ngajak rapi. Inggih. Ketemu Déwa. Kéwala. Wah, sampun, sampun. Ada sumping. Dé cai ngwalék rabin gelah. Déwa. Titiang. Né jani buin 15 tiban, beli lakar morin kasujatian beli. Indik napi? Tinggal, Déwa. Cingak. Apa ya bakal? 15 tiban bang nyangka apa ya? Mangkin, mangkin dumun beli. Mangkin, Déwa. Dados tengkeju titiang nyingahaken beli. Napi sané bunter-bunter kalih nika? Duh, Déwa sing nawang. Nénten. Duh, sing ada lén tuah salak pondok. Dados alit pisan salak pondok beliné beli. Suud memen di pasih. Raris sané si tengah nika napi ané ngedil-dil. Magenep-genep ganteng rabi. Déwa sing nawang. Napi nika? Ané memuncuk. Patut. Sing ada lén tuah blimbing buluh, Déwa. Alit taler blimbing buluh beli. Yan mula dueg Déwa ngisi ngedén blimbing buluh dadi blimbing bangkok, Déwa. Oyona limo, Déwa. Kemudian. Ya. Kemudian. Lah, blimbing buluh. Mangkin dumun beli. Mangkin. Tuh dados praragan beliné lunga ka jaba. Men pangapih beliné Paman Agung. Pangapih. Paman Agung, donen ada genah. Paman. Alih Paman Agung. Oke, Cici. Paman Agung. Benar. Gusti Patih. Ledangang, ledangang menawi pepatih duwé kantun. Paman. Napi kone panjak? Paman Agung ada buka paman. Inggih, durus. Oyong aja, oyong aja, nah ada gamelan. Sing ngalih perhatian ke ci. Gamelane sing bisa. Gamelane mau bisa, nambah latihan. Inggih. Patih Agung, Patih Agung. Durus, Gusti. Enggal kadi ben mandi niki. Inggih, durusang, durusang, Gusti. Sampun kacandok kantun Ida Dwagung. Gusti, durusang aturang ayah. Paman. Ratu Dwagung. Paman, nih. Nas lugra matur sisi. Gusti, Gusti. Aduh, Paman matane sing itu. Pas makelo titiang magadang, magadangin karya ini. Iya, mula keto raga ane madan ngayah, Paman. Rasa sesek tangkah titiang. Ulian kasep Paman tangkil ke gelah. Bes mekeret. Ada. Tuh, tuh kengken tuh bibih Paman nih. Kengken tuh. Neme dados patih. Men kengken. Mewah antuk makta kumis sareng. Mengganggu. Yen penawang itu kuris, Paman. Oh, dadi kisit dah. Lagi berubah dadi bojog. Ledangang rereh Pak Mudin jebos. Pak Mudin. Mongko nampah celeng. Oke, dong Paman rabin gelah. Nih jani Paman idih gelah tulung. Tangkilan jani belin gelahe. Ida Iraka. Ye, belin gelahe nih dini nyeneng. Tangkilan jani Paman. Wangiang titiang. Pak, celuntung tung, Pak. Belin gelah damel. Beli, Beli Agung. Mamitang lugra. Kengken tuh. Nah, kan semurah. Dadi malu latihan. Ne belin gelahe. Sang Nata Ratu bareng ajak gelah dini. Inggih patut pisan beli. Mangda mawibawa sapamedalan. Mai, mai beli. Medal anak lugra Ratu. Inggih, durus, durus Ratu, Dwagung Putra. Wih. Eh, ketut pesu. Cetampang ke Gusti. Ida Dwagung Putra. Tetep, mikir sudah di DPR tadi mengigal milu, Tut. Tadi Tut, Tut. Awak Paman ngomong belin gelah Tut, Tut. Yang Tut itu sih mabuk, nak mabuk. Oh, gitu. Mirip buta Paman Agung. Iya, namanya teh rambut beli gelah sama pesan. Mone mawibawa, Ida Ratu. Bo tawang beli asana di Pragina. Melenang dadi DPR pang tawang Tut. Adi kecampak ya, Gusti. Beli. Rakan gelah. Sini yang beli rakan. Ida Dwagung jongkrak dobel. Amitang lugra titiang. Ratu Dwagung Putra, Palungguh Ratu saking jagat. Iya. Jongkrak dobel. Oyong bincang. Ngomong apa ya nih, Dut? Ngomong apa ya? Jani gelah ngilih belin gelah. Inggih, punika nggih. Pang sing mungkem. Mamitang lugra titiang Beli Agung. Ingat sih munyi Pragina, kan? Oke. Apa orang deh? Makanya. Ya, kau siap, mulai ada kawan. Makanya cang bongore nak kewan di Pragina do tawah-tawah cang biin. Eh, miang. Gini, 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 Nyan. Sesuai dengan perda yang berlaku, gendut. Nu anu ada di DPR. Hah? Ya. Dasa tiban mimpin sing kene ngetor. Eh, sing maya kaul nih. Oh, maya kaul. Meken suwun buyaknya. Mangkin-mangkin dumun Beli Agung. Do nak lengek kéto ngomong. Mangkin cara. Paman, paman. Nyén né, paman? Né ba pengumbahan montor. Vacuum cleaner yang mau nyedot-nyedot tuh né. Yén dados titiang uning, dija beli polih mbok beli? Paman Sengap né, Cék. Aduh. Bo, nyak balik. Ah, biar nunas sira madué kepatutan ajak ja mulih, Bos. Ah, Bu, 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 ajak apa mulih lu, aduh, ngocang né. Bu, tawang stres. Eh, Bu, bulan kidung dina, Bu, Bu, gelap né. Niki, nak tut ké jadi niki, nak tut. Ini. Ratu Dwagung. Medal Palungguh Ratu kadi mangkin. Yén kaput dados titiang nampa nuwun tel pawecanan Ratu. Menawi wénten titah ring para panjaké makejang, niki sampun saya. Enak. Jak benyah. Lurus, lurus. Lurus sama bawa sama lu. Gini, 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 Paman Patih. Manut paruman ring puri. Oke. Puri dija? Puri Rahaja. Tawang ci pragina matok. Sipir takon ci pragina, pragina. Puri au itu anu boy. Nggih, jani, jani gelah kena kening kajang melajah ke muka pasraman. Palungguh Ratu kal dados raja seken napi kuyuk-kuyuk. Aja kok jani gén, Paman. Mumpung rabin Palungguh dadi DPR, mangkin cek wakil bupati coba. Ten, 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 Paman. Ten, ten, kéngkén, cek sing, itu naik. Raja mentane janji. Padahal cang mangku nanti. Padahal yo bos cang. Kéné, Paman. Oke, kéné. Jadi, aduh, kéné, Paman, kéné, ya, kéné, Paman, kéné, kéné. Paman, Paman Patih, kéné. Ada né sebatang gelah, Paman. Napi sungsut pikayun. Patuh cara di kedituané. Yén melajah kan harus ada ijazah, Paman. Mangké kan? Ada sebatang mukulan jani, Paman. Jago. Besik patih gelahé sing ngelah ijazah, Paman. Iya, dong. Tunjel pidan, Paman. Bukan emosi. Waduh. Oh. Hei! Tuh menyinggung-nyinggung masalah pribadi. Mara ijazah cang menunggal. Paman, Paman, tuh Paman pedih, tuh Paman ngambul. Bejurah, Paman. Aduh. Aduh, tuh Paman. Aduh, Dwagung Putra sampun. Sing trima ya, Agung, sampun, Gusti. Sampun. Duh, Paman. Ingat-ingat ya, nyo baru nyusul. Lebih keras, Be, lebih keras, lebih keras. Sakit terasa. Gitu, gitu ya, Paman. Men rabin beliné dija? Beli Agung. Puniki rabin Palungguh Cokor I Déwa rauh lagi. Oh, né rabin beliné. Aduh. Hati-hati, hati-hati, hati-hati. Adi, Adi kéné rabin gelah, Adi. Mirip. Ya, nak asli nak luung. Luung. Niki sira rabin Cokor Déwa. Paman cén, beli cén. Ini paman beli cén. Oh, cén ada benar. Ajak lah, ajak. Paman cén beli, beli. Sané mangkin titiang nunas ring ragan beliné, sapasira pacang pilih beli. Niki napi titiang? Niki kena nyi kula cang. Jadi bertanya nyi kebo. Gila, gila nafsu. Itu barang nyi, ho. Ya nanti benar cang Kang Wang ni. Wah, ini aku kenapa aku ini? Siapa sih tanggung jawab? Adi. Aku yang kenapa? Aku itu. Iya, kamu sudah. Yén kéné unduké. Nggih. Bung beli dadi raja. Bung beli dadi raja. Perjanjiannya sing kéné, Adi. Boyong. Mimih, Adi kedas. Suwun. Suwun. Dot, dot, dot. Suwun, dot, suwun, dot. Dia nganggo wig benyolan. Suwun, Bos. Adi cegalang. Bos, Bos. Wig, Bos. Ini utang dia. Ini tuh. Ini aja DPR. Nah, ini kan lebih luwung nih. Mudang si Melem. Ini Melem. Oh, ini, Ji. Beli genteng, beli genteng, beli genteng. Beli, beli, sing madaya dia. Madaya dia. Ternyata lebih san beli ngelah nak luh kanti kuabok beli. Nén malu. Iya, lah. Nén ngoyong malu lah. Domain kan apa pragina nyakin basah. Cang masih stres sebenarnya. Apa stres? Adi, nyak jeneng ci terkuluk daging gitu. Masa dia ngematu jani? Makin kan jani nih. Dia jani dong, dong. Dia metakon. Apa saut cang jani? Belah munyi dia. Omo. Punapi Beli Agung? Sida dan sida nagih minakadi, pikasat titiang, palungguh-palungguh, pada bertanggung jawab atas. Nah, ngudiang terus lagi bertanggung jawab. Ini kudang bulan, Bu. Niki sampun beling niki. Bener beling kudang bulan. 40 tahun. Apa panake? Gajah. Adi gajah? Ini temu lele nih. Itu kong nak nih. Eh, suat, suat, suat. Eh, patut nih saya lah, guys. Patut udah nih aja. Terus bingung. Terus suat sing bayar. Ini bayar. Patut ya. Mun kéngkén paman dadi mencelep. Ben, paman, paman. Belengar bengenah nu sing paman. Beli Ketut. Aku terbayang-bayang lengarmu. Ketika kamu memandangku, tidak kelihatan wajahmu, hanya lengar total. Eh, né nak gaul. Jani pengidang, rabi waktu tepung idang menék masih. Napa bekas? Oh, rabiné milu menék. Kan apa tuh menék? Bob, nak pilih. Oh, budak banding ada nih. Ah, jani yang kala cara jani ngatur suksema, ring semeton makasami, raga sing masih do peselantang, papan apa bin mani nak metangi jam 5 jam 5. Pang polih makedean, pang polih masih benyang ayah pang nganduk, kanggo karuang. Karuang pamekas asiki ngaturang parama suksema, majeng ring krama titiang sareng sami, pamekas prajuru sané sampun muputang yasma. Betul. Kaping kalih sida lantas. Ya, sengap. Ini dia mencaplok. Taler niki nggih. Ring Segegong, makasami, saudara makasami, titiang atur suksema, sampun labda karya sajeroning yadnya, malih pisan benyang manten, ngiring damdamang makasami mamargi antar. Titiang sur pamit, parama santi. Om Santi, Santi, Santi Om. Alon-alon, istirahat, becik, mantu becik, benyang, makasami.